Vinaka saka, e dua ga na tikina meda na rogo ivunau kina na yakavi ni siga levu edaidai. Na tikina ga ka wili vei keda na keda itukutuku na Dauveilewai na wase 16. Na tikina ga e 28, ni kaya na iVola Tabu: A sa masu vei Jiova ko Samisoni, ka kaya, I Jiova na Turaga, mo ni nanumi au. Vakaukauwataki au mada vakadua veiyalayalati. Yavutaki na nona masu na qase qo. Me vakadua tale mada ga, me solia tale vua na Kalou. Ena vuku ni veika e vakila ka mositi koya me cakava tale me ra raica na Isireli. Ni sa mai qarava vinaka na itavi e kacivi koya kina na Kalou me kauta mai na veisereki. E sa vakila na nona malumalumu ena veiyasana kece ga. Sa qai nanumi me sa masu me bau vakadua tale mada, me soli tale mada vua na kaukauwa mai cake me qarava kina na inaki koya a veiyalayalati kina na nona matavuvale. Sa vauci oti kina o koya me cakava me baleta na nona dokai, nona rokovi na Kalou ena vuku ni nona qele ni sipi vei ira na nona tamata na Isireli. Ena dela ni malumalumu ya a soli tale kina na kaukauwa. Talei vei au na itukutuku ka rogo tiko ena vunau ni vakatawase, ena malumalumu ka toka kina na marama mai na bati ni wai mai Saika. Yaco yani e dua na irairai ni veitalai, rairai ni veivakaukauwataki. E rogo kina na vosa vinaka era vakadewataka tiko na dauvunau. Her mess becomes her message. Ena dela ni malumalumu nei Samisoni, e kerea me soli tale vua e dua na kaukauwa. His mess becomes his message. Ka kilai kina o Samisoni na kena itukutuku me baleta na itukutuku eda rogoca tiko ni sa itukutuku ni noda talai ena loma ni yabaki sa tu ena matada. Eda sega ni mai vakamenemenei eke na noda malumalumu, meda malumalumu tale kina ena loma ni yabaki oqo. Eda kila ni dau tu, meda kerea vua na Kalou meda tara cake ena malumalumu, me solia tale vakadua vei keda na kaukauwa oqo, meda cakava kina na lomana, me baleta na nona dokai, me baleta na nona vakarokorokotaki. Tukuna o Paula, au sa malumalumu, ia au sa qai kaukauwa. Na vakanuinui ni lakolako oqo, dina dau tu na noda malumalumu, ni na rawa ni cava, e cava na delana cecere, e rawa na delana qaqa, e vola itukutuku vinaka, noda cavu isausau kei na noda vuataka vakavinaka sara ena vu e vinakata na Kalou, baleta na nona rokovi, baleta na nona dokai ena lotu, ena veiyasa ni veiqaravi kece ga. Dua na turaga dau sakitaka vakalevu, dau tukutukunikataka na vinaka ni nona matatimi. Tukuna vaqo, na veigauna kece ni keitou dau lako, na sega vakadua ni dua na gauna me keitou dau drava. Sega vakadua ni dua na gauna me keitou dau lesu liga lala mai. Keitou na masu tawa ga ni tou sa lako mai, tou rawata vinaka na veika keitou nanuma me keitou rawata ena dua na ilakolako. Tukuna tu vaqo na iliuliu, o iratou na noqu lewe ni matatimi oqo, eratou dau raici au toka ga mai. Eratou dau kila vinaka sara na gauna au dau gadrevi iratou kina. Tiko taucoko sara ga. Toso na ilakolako. O yau tale ga me vaka e dua na iliuliu, au dau vakaraici iratou vinaka toka. Au dau kila vinaka sara na gauna eratou sa dau vinakati au, au sa tiko kina. Ko oqo na yavu e sega mada ni na druka kina na neitou lakolako. Ya na nona ibola e dua na dauvakasasa. Tukuna o koya na nona lewe ni timi ga na nona koli ni vakasasa. Basika kina e dua na veikilai, na veiraici kei na veirogoci. Dau sakataka tiko o koya, ena sega vakadua ni dua na gauna ena dau druka ka drava na nodratou ilakolako. Eda sa mai tu vata edaidai ni da sa mai veiraici ka veirogoci domotaka na noda vosa ni yalayala. Eda yalataki keda kina vua na Kalou, eda vakanuinui ni dua na yabaki ena sega ni drava kina ena ilakolako oqo. E dua na yabaki ena vuavuai. Eda na rawa ka vinaka kina na cava na loma ni yabaki. Da rawa ni seretaka na sere e dau lagata na noda matatimi qaqa. Ni oti na qito mai Hong Kong, eda sa qaqa. Vinaka ni tiko na matasere ni Masu Ga Ministry, ratou tiko na yakavi edaidai, na siga levu edaidai. Dau oti vaqo na veivakalotutaki, dau saravi na veika talei sa vakayacora na Kalou. Ratou se dau guilecava me keimami dau lagata vata, eda sa qaqa. Mai cava tiko na nodratou itavi na kacivi ena bogi ni vakatawase, me ratou talaca na iotioti ni vosa ni Kalou. E cava na tikina bolebole ni laveti cake na itukutuku ni yaloqaqa kei na yalodina, kei na dei ni vakabauta ni dua na qase o Nepoci, ni via maroroya na veiyalayalati, ni via maroroya na vanua, ni via vinakata me rokova ka doka ka cakava na loma ni Kalou ena dua na veiyalayalati era sa vauci oti kina na nona qase me baleta na vanua. Ka koto na kena itukutuku ena Vunau ni Soro, wase 25, tikina e 23. Ni kaya na iVola Tabu, me kakua ni volitaki na vanua, me takali sara, ni sa noqu na vanua. E rua na rai era rai mai kina na dau ni volavola ena rarama ni tukutuku vaka Nepoci qo. Matai, era rai mai kina, era raica ni sa dua tale na ka e vakatokai na economic exploitation, na veivakalolomataki ni vanua. Ia na kena ikarua era rai mai kina, era raica mai kina na yaloqaqa kei na dei vinaka ni na vakabauta e dua e tiko ena delai ni vanua, me maroroya na ka e dodonu me maroroya, me vaka na veitataunaki ni Kalou ena vukudra na nona qele sipi, me ra tiko vinaka kina ena veigauna kece ga. Oqori na bolebole ko nanuma me noda vakaivavakoso ena lako yani vou na dua tale na yabaki sa tu ena matada. Ia meda vakuria vakalailai me vaqo na kena itukutuku ena vuku i Jiova ga, me kakua sara vei keda meda vakatara na nodra ivotavota na noda qase ena vanua oqo, me qaqa tiko kina na cakacaka ni meca, me qaqa tiko kina na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni veivakacalai, na cakacaka ka gumatua tiko kina na ivalavala ca, kei na nona sega ni vakarokorokotaki na Kalou. Na ivola saka oqo ka wili vei keda ena mataka edaidai, na ivola kei na itukutuku na dau ni veilewai. Era kaya ni dau ni volavola, it is the book of defeat. Na ivola ni druka. Ia, ena veigauna eso e basika kina na druka, dau kaciva cake na Kalou na nona bula na nona tamata, me ra veiqaravi, me ra laveta na vanua. Ia na veigauna eso e dau tu cake kina e dua, era vakila sara ga na lewe ni vanua ni sa lesuvi ira tale na Kalou. Dau vakila sara ga na lewe ni vanua ni sa yaco tale mai na gauna vinaka ni Kalou. Au bolei keda tiko ena bogi ni Tusiti. Eda sa lewe levu, eda sa curuma oti na veivakavoui kei na veiyalayalati. Au kaya tiko, kevaka eda sa lewe levu, ira dau veilewai kaciva ga yadua. E vakilai na nodra tiko voli. Era vakila na lewe ni vanua ni sa veitalevi tale na Kalou. Era vakila na lewe ni vanua ni sa yaco mai na vinaka ni Kalou. Eda sa lewe levu, eda sa tu vata edaidai. Au via kaya tiko na siga va mo Tusiti, we should be able to take control of the situation. Me vakilai e Suva, e Viti, na noda sa tiko, keda sa vauci na veiyalayalati oqo, na veiyalayalati vata kei na Kalou. Meda lewa na ilakolako, na itosotoso kei na ivakarau ni bula me caka tiko ena vanua oqo, me kakua ni qaqa kina na vanua era vosa ni yalayala kina na noda qase, me ra maroroi kina ira na nodra kawa. Au a tiko ena dua na vuli eratou qarava na Australian Federal Police, vica na vula ni tou qarava tiko na vuli ya. E kena baleta na cakacaka ni veivaqaqai. E dua na golden rule era tukuna me kakua ni dau calati. Tukuna kisi taucoko, all cases can be solved. Kisi taucoko rawa ni solve-taki. Ena vakatau sara ga na nomu itekitekivu. Nomu yaco yani e dua na vanua e caka kina e dua na ka ca, mo cakava na imatai ni ka. You take the first step, and the golden rule, you take control of the scene. Right from the word go, sa kacivi keda eda sa vosa ni yalayala ena yabaki oqo. Meda sa lewa na ilakolako. Me kakua tale da mai tiko ririko na vanua ni vosa ni yalayala oqo. Kaya tiko na siga Vukelulu, mai tinia tiko na noqu ivunau na siga Tusiti, kevaka eda na malumalumu, ia eda na tiko ririko na vanua oqo. Ni sa na lewa vei keda na cakacaka kece ga sa sega ni vaka na loma ni Kalou. Eda sa kacivi, eda lewe levu, eda tautauvata kei ira na dauveilewai. Era kacivi me ra vauci vata rawa kei na dua na veiyalayalati. Me vakataki Samisoni ka rogo tiko vei keda na kena italanoa. E vauci kei na dua na veiyalayalati kei na nona vuvale ka vakatokai me Nazarite, the Nazarite vow. E tolu na ka au nanumi meu cavuta ena vakasama oqo. Dina ni dau tu na noda malumalumu ena so na gauna. Vaka da cavuta tiko na noda vosa ni veiyalayalati. So na gauna e dau yaco mai na gauna ni veretaki. Ia e dodonu meda dau basika cake tu ga na qaqa ni cakacaka ni veiyalayalati, meda vakayaco ka kina ena loma ni, me vaka na loma ni Kalou vei keda. Dau basika na malumalumu, io, me dau vakayaco ka na qaqa ena siga edaidai. Meda vakayaco ka kina ena vanua eda tiko kina, kena veiqaravi, kena vakayacori na loma ni Kalou. Na kena ikuri, sa i keda sara ga eda sa kacivi ena dua na gauna oqo meda cakava na cakacaka eda sa kacivi kina, me kakua tale ni rairai na druka. Ni cava ga ena qaqa. Sa malumalumu o Samisoni, sa o koya sara ga e kacivi ena gauna oya. Sa na vakayagataki koya ga na Kalou. Au vakanuinui na loma ni lakolako oqo. Sa koya na irairai, nona vakanuinui ko lomalagi vei keda eda tiko na vale ni Kalou edaidai. Sega ni da vakamalumalumu, vakamenemenea na noda dui malumalumu ena veigauna eso, me laurai na qaqa ni vosa ni yalayala eda cavuta ena siga edaidai. Me basika ga kina na nona vakarokorokotaki na Kalou. Na kena ikatolu, sa sega tale ni rauta se yaga me dua na iulubale. E lauti au tiko na noqu rogoca tiko na noda cavuta tiko na tikina oqo. So na gauna eda ulubaletaka na veitavi eso ena vuku ni noda lotu. Au sa vakanuinui ena yakavi siga levu edaidai, na ilakolako oqo au sa masuti keda me sa kakua tale na vakaulubale. Meda dau wilika na Lako Yani na wase 4, na tikina e 14. Nona tukuna tiko na Kalou vei Mosese, sa iko ga kau sa digitaka ena vukudra na noqu tamata. Soli ulubale tiko na qase oqo. Tikina e 14, qai kaya vaqo na iVola Tabu: A sa tubu na cudru ni Kalou vei Mosese, sa solia tiko na nona iulubale. Au nuitaka ni sega ni yaco me na cudruvi keda na Kalou ena noda ilakolako. Kevaka eda na yaco meda qai soli ulubale tiko na noda ilakolako oqo. Na vanua oqo na veiwekani, e au na noqu vakabauta, sa vaka na ka e vosa kina na Kalou ena gusuna na nona tamata na parofita: Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, nanuma mo dou vinaka tiko kina ena vanua oqo, ka solia tale ga vei kemudou na inuinui vinaka ena veisiga mai muri. Qo na ka au laveta cake tiko kina na noda iulutaga, me sa tei kena yabaki tale mada na yabaki oqo. Me sa tei kena gauna tale mada vei keda na yabaki oqo. Noda rawa ni veiraici, veirogoci vaka e dua na matatimi, meda cabeta na delana qaqa ni veiqaravi. E dua na italanoa au rogoca ni a sa vakarogotaka i ke, na turaga na Qase Levu, na 1940. E dua na professor ni dua na koronivuli ni vuli vakaivolatabu, Professor Orr, mai Igiladi, nona kauta e dua na matavuli. Ka ra bau lai sarasara tale ga ena veitikina eso ni veiqaravi nei John Wesley mai Hepworth. Ni ra sa lesu qai kila ni laurai ni dua vei ira na lewe ni vuli se yali tiko. Ni lesu tale na qasenivuli me lai rai veiraiyaki na vanua, namaka me raici kina na gonevuli ka yali tiko, raica ni qai tekiduru tiko ena vanua ka no kina na mawe ni duruna na qase qo John Wesley. E vakatakilakila na nona dau masu vakavuqa. A qai rogoca na Professor Orr ni masu tiko na gonevuli qo, ka kerea tiko vua na Kalou, God, please do it again. Kemuni na Kalou ni yalovinaka, ni vakayacora tale. God, please do it with me. Ena nona masu na turaga qo Billy Graham, koya tekiduru tiko, nona masu vua na Kalou, Turaga ni cakava tale, ia ni cakava vata kei au. Au vakabauta ni koya na noda masu ena yabaki qo. Vakacabe vinaka kina ena loma ni vanua qo, Turaga ni cakava tale. Me sa dei tei kena dua tale na yabaki, kei tale, tei dua tale na kena gauna, ia ni cakava vata kei au. Me lomada ka yaloda na ilakolako qo, meda cakava vata kei na Kalou. Me baleta na noda tiko vinaka, nona vakacabe sautu na Kalou ena noda ilakolako kece ga. Dua na ivola volai ena dua na gauna me baleta na vakacabe lotu i Viti. E volai e dua na turaga, David Rajan, ka italatala tiko mai Vancouver, mai British Columbia. Tukuna o koya ni vakaraitaki tiko vua e dua na iyaloyalo, dua na vision ena loma ni macawa. Ni raica tiko e dua na vanua drokadroka, rairai totoka, veiniu, nukuvula na kena matasawa. Raica na veikoro ni ra dui tu mai batiniwai na lewe ni vanua ka vaka e dravudravu na kuli ni yagodra. Ra afro. Au raica tiko ni ra yalovi au tiko mai, ka vaka era gadreva tiko na noqu veivuke meu lako yani vei ira meu lai vukei ira. Loma ni macawa, nona tukuna tiko na italatala qo ni raica tiko na vision qo. Vakamacalataka sara tiko vakavinaka o koya na irairai ni vanua oqo. Sa vunau tiko ena Siga Tabu. Sa qai vakamacalataka tiko o koya na nona vision. Sa oti na lotu, E kurabui na turaga ni talatala ni sa tayabe cake mai vua. Tayabe tagitagi mai, gusu wainimata mai, e dua na marama iTaukei, marama ni Viti. A qai tukuna vua, kemuni na italatala, na vanua ni vakamacalataka tu oqori, na noqu vanua. Noqu vanua, au sega ni na cavuta i ke na vanua ya. Cavuta sara ga na vola tukutuku oqo na vanua. E tukuna tiko na marama oqo, na noqu vanua sara ga o ni vakamacalataka tiko. Era gadreva na vosa ni Kalou. Ira na wekaqu era gadreva vakalevu na vosa ni Kalou, kemuni na italatala. Era gadreva na nomuni rarama. Era vinakata mera qaravi Kalou. Na talatala oqo e tukuna o koya, au rogoca ni tukuna vei au na Kalou, David, I want you to go to Fiji and strike a match there for my glory. Au vinakati iko mo lako ki Viti, mo cedreva kina na noqu rarama. E tukuna na marama oqo, talatala, sa i koya na iyaloyalo ni nodra gagadre na wekaqu. Era via qaravi Kalou. Era gadreva na vosa ni Kalou. Era gadreva na rarama oqori. Qai dua na vosa qai cavuta e muri. Na noqu vanua sa vaka e vakasavuligataki. Na noqu vanua seems neglected. Ni saka na veiwekani ena siga levu edaidai. Kauta saka tiko mai vei keda na bolebole. Noda tu vata tale ena yabaki oqo. God is God of another opportunity. God wants to do it again. God wants to do it with you. Oya na inaki ni Kalou vei keda eda sa veiyalayalati ena siga levu edaidai. Meu vakacabera e vica ga na vakasama lekaleka ena siga levu edaidai. Matai, me tekivu donu, ia me tekivu vei iko. E lako sara ga mai vei Samisoni na gagadre titobu me cakava tale vakadua, for yet another time, na ka e kacivi taumada kina mai vua na Kalou. Vu ni veika ga sa vakila. Sa vakila koya na mosi. Sa vakila na nona veretaki. Sa vakila ni vakacalai koya na itovo ga ni nona bula, na nona character. Sa vakila na mosi ni sa voroki na veiyalayalati kei na Kalou. Sa mositi koya na nona sa vakila na malumalumu. Sa mositi koya na nona sa vakila na ca ni nona sa vakalialiai. Sa mositi koya na ca, nona sa vakila na ca ni nona rawai. Na taro au vinakata meu tarogi keda kina ena mataka edaidai. Dua na ka au sa bau vakila. Dua na ka au sa bau vakila tiko ni mositi iko mo cakava kina e dua na ka ena yabaki oqo. Sa mai cava na veivakaloutaki totoka qarava o Suva. E cava ni a tekivu ena kena vakilai e dua na mosi ka tara na bula e dua na vuvale, na bula e dua na ivavakoso. Niu veika saka tiko edaidai, ni sega ni rawa ni caka e dua na ka, o sega ni vakila taumada na ka e mositi iko. Oya na itekitekivu donu me vakayavalati na mosi kei na kauwai ni loloma, ka tara na utoda, na yaloda mai loma, na veika eda raica ka vakila na noda bula. Sa levu na tiko leqa na kena veirorogo kece ga eda sa rogoca. Tukuna na italatala ni veivakadonutaki, na meteresi ko era dau davoca ga e lewe dua, dua na meteresi, sa lewe tolu e davoca na meteresi ena dua na gauna. Sa o tawa na veitolo ni gaunisala ka sa okati me rumu ni moce vinaka duadua, ka tu kina na katakata ni sa batabata na loloma mai vale. Levu na liga sa dodo tiko e gaunisala, ka sa tubu na dravudravua kei na so tale. Ni na veiwekani, au a via vakataroga tiko ena loma ni macawa e dua ga na ka e dau tauvi au tiko. Via raica tiko na internet a cava na ka e dau vakavuna. Ia ni sa dau qanu mai na yava. Qai rua na ka e vakamacalataki mai kei na matai. Vei keda na turaga e tukuna vaqo e dua, au vakila na qanu ni yavaqu niu draiva tiko na dua na gauna, niu dabeca tiko dua na noqu bausi, sega ni vinaka sara tu ga na ilavo. Sa draiva tu vakaciriloloma qai via butuka na bereki, sa sega ni butuka rawa. Kena ikarua, ena vukuna na bula e dua na marama. E tukuna o koya ni levu na gauna dou dabe veilatai, vakaciriloloma toka noqu dabe. Dou vakila sa dau ganuganudu na yasa ni yavaqu. Comfort zones. Na nomu, meu tataunaka edaidai na noda ilakolako, na leqa ni ganu oqo. Na vu ni veika sa tu vei keda, na noda sinai kei na noda vakaciriloloma, sa dredre me butuki na bereki, meda veiraiyaki, meda raica ni vakaloloma e tiko mai tuba. Da tiko e Suva, na vanua ni levu, na vanua ni logaloga vinaka. Au sa vakanuinui ni sega ni veitauvi vei keda na ganu, ni rogo mai na kaci eda sega ni rogoca. Sa vaka e ganu tale beka ga na rai. Sega soti ni yaloyalo vinaka vei au na noda veivakalotutaki sa qai oti qo. Nanuma ga ni da rawa ni vakavinakataka. Kena ikarua ni ka au via dusia ena siga nikua, me tekivu donu, ia me tekivu mai vale. Tekivu na bula nei Samisoni ena kena vakadreti vei rau na itubutubu. Me rau maroroya ka doka ka muria na nona ivakaro na Kalou. Me maroroi na savasava ni Kalou ena vuku ni nona bula na gone oqo. Me muri na lewa ni Kalou. Me okati nona bula na gone oqo, me tabu, me nona na Kalou. Mai na kunekune, na veisusu, me yacova sara ni sa yaco kina na gone me sa tamata vakayalo. Na nona itovo, me rawa ni bulataka na inaki ni Kalou koya e kacivi koya kina. Me cava tiko na vuli ni neimami raica lesu na refresh course na italatala. E qai basika cake tiko e dua na vakanananu ni kena tovolei me levei na bula dravudravua vakayago. Ka vakataukulitaki kina na dina ni rural millionaire concept. Na vutuniyau e tu tale ga mai vanua, mai delaniyavu. Me qai kurabui ni sa tu cake tale ga e dua na italatala qai vakaraitaka, sa tiko tale ga oqo e dua na dravudravua levu. Ia na dravudravua ni tovo vinaka. Tukuni sa ogaoga sara ga na koronivuli lotu e veiqaravi kina. O ira gona era curu tiko kina sa yali sara ga vei ira na itovo vinaka. E vosa vinaka na vosa e cavuta na qase oqo o Samisoni. Na wase e 15 ni kena wase, ni wase ni ivola ni Dauvunau, ni Dauveilewai. Tukutuku baleti Samisoni. Na tikina e 3 e vaqo na ka e tukuna na qase oqo. Gauna oqo ena sega sara ni dua ena beitaki au na ka au cakava. Sa sega ni via muria na nodra ivakasala na nona qase. Da vakawilika na talanoa kei Samisoni. Ni sa tukuni vua, biuta na watimu qori. Taura tale e dua na tacina, koya e mata vinaka cake vei rau. A sega ni vakamuria na gone oqo na nona ivakasala. Ni vinakata o koya me lesuva tale ga na nona vuvale makawa. Me vakasavasavataka na nona vuvale makawa. Me kauta lesu tale mai vua. Gauna ni nona vesu, era qai solia tale na watina vua e dua me lai watina. Lai kauta cake, kauta mai o koya. Me tovolea ga me vakasavasavataka. Sega ni via muria na ka rau tukuna na qase. Biuta laivi qori. Taura tale e dua. O koya e vinaka cake. E ga meda qarauni keda qai da tiko e liu, da soli vakasala tiko na ilakolako oqo. Kevaka sa basika ni sa levu na itovo ca ena vukudra na luveda ena veivanua, oya na keda iyaloyalo na lewe ni veivuvale. Oya na keda iyaloyalo. Levu na leqa e tekivu me basika, oya na rairai ni vuvale. Na itekitekivu ni noda lakolako oqo sa bibi meda tekivu donu. Vei keda eda kacivi meda veiqaravi, da lesu ki na vuvale me vakasavasavataki na noda vuvale. Me vakasavasavataki vinaka tale mada na ivakaso ni wai oqo, me ra gunu na luveda na wai makare. Me samaki vakavinaka ena vosa ni Kalou na madrai kei na igunugunu vinaka, ra vakarautaki vinaka kina na luveda, na lewe ni noda vuvale ena ilakolako oqo. Kevaka sega, ira ga na luveda oqo era vakavuna tale na noda tiko vakaca. Au via kaya tiko na loma ni yabaki oqo, me sa dua na duru ni lotu Wesele meda goleva vakabibi na loma ni yabaki oqo, se koya sara ga na noda vuvale. Vakasavasavataki vakavinaka. Sa ra tavoca na qase. Na itukutuku ni veiqaravi na loma ni yabaki oqo na savasava. Na ka bibi me vakasavasavataki na ikanakana, na igunugunu oqo. Na vanua ni sokalou oqo na vuvale ena noda ilakolako. Rua na bisovi, na Pope rogo levu na kedrau itukutuku, e rau vosa na vakasama ni vuvale. E dua Pope Leo, e kaya vaqo na nona vosa: "The family was ordained of God that children might be trained up for himself, It was the first form of the church on earth. Tukuna vuvale vakatabui me nona na Kalou, ira na gone era susugi kina me ra tuberi, sega me baleti ira ga. Ia me baleta duadua ga na Kalou. Loma ni vuvale sa isevu ni vanua ni sokalou ena vuravura oqo. Na kena ikarua, Pope Pius the 11th, kaya vaqo na nona vosa: "The family is more sacred than the state, and men are begotten not for the earth and for time, but for heaven and eternity." E bibi cake, e tabu cake na vuvale mai na matanitu se cava tale e dau kaya, okata me tabu. E tabu cake na vuvale. Ira era bula kina, sa sega wale ga me baleta na bula e vuravura oqo se na gauna ni nodra veiqaravi. Sa baleti lomalagi, sa baleta na taumudu ni lakolako oqo. Kena ikatolu saka ni ka au nanuma me noda ena siga levu edaidai, sa i koya na bula qaqa kei na bula e vuavuai. Ya na bolebole meda sagata, meda rawata ni lakolako oqo, na bula qaqa, noda veiqaravi, sega kina na druka, kei na bula e vuavuai. E vica na dina e kunei na bula nei Samisoni. Kena imatai, he was a dedicated man. Sa rauta ni sa vauci oti tu e dua na ivau ni veiyalayalati. Sega wale ga ni o koya, sa vauci kina na vuvale. E dua na yasa ni veiyalayalati oqo e dina kina na nona bula, me vakayalia na nona bula ena vuku ni cakacaka. Turaga, me vakadua tale mada meu mate vata kei ira oqo. Au nuitaka ni sega ni yaco ena loma ni yabaki. Nanuma na ka e tukuna na iVola Tabu, koya sa maroroya na nona bula ena vakayalia. Totoka na nona bula na cauravou oqo, sega ni via maroroya tale na nona bula. Sa vauci tu kei na veiyalayalati me vakadua tale mada meu yali vata kei ira oqo. Na kena ikarua, na vosa qo na Nazarite, lako mai na vosa Nazar, meaning vine. Balebale ni Nazar na vaini, koya e dau ivakatakilakila ni vuavuai nei Isireli. Vine symbolizes Israel's fruitfulness. Ya na bolebole ka noda eda sa kacivi, na Joni 15:16. Dou sa sega ni digitaki au, au sa digitaki kemudou ga, ka sa lesi kemudou mo dou lako ka vua me tiko tale ga na vuamudou. Qori na kaci eda sa kacivi kina e Suva, e Viti edaidai, ena vuku ni vanua, na ka eda sa vakila kina, me basika kina na dina ni noda kacivi kei na noda vuataka na vua e kilikili ki na nona inaki na Kalou. Na kena ikatolu, nona masu na qase oqo, ni solia tale vakadua ga vei au na kaukauwa oya. Solia tale ga vakadua vei au. Nona ivunau na tuirara ni wasewase naba 7, na vakasama ni kaukauwa e vakasaqarai me rawati kina na icakacaka oqo. Au sa vakanuinui da na dinata tale e dua na yabaki sa tu e matada, na ituvatuva da sa vavaca tiko mai, noda lolo, noda masumasu, baleta sa sega tale e dua na kaukauwa. Meda yadrava vinaka ni sa i koya ga oqo na kaukauwa e cava kina na tubu ka cecere ni noda veiqaravi. Sega na kaukauwa ni dua tale na ka e tu ena vuravura oqo. Sega na iyau, sega na kila ka, sega na cava tale. Na kaukauwa ga ni Yalo Tabu ni Kalou. Meu sa vakacavara na ivunau ena siga levu edaidai, ena iotioti ni vunau ena bogi ni vakatawase, nodra ivunau na tuirara levu, nodra vakabibitaki na yaca eda dau cavuti kina. Era kaya tiko vaqo, na yaca i Jisu na vakaibalebale kina, na yaca kece ga era sema kina, kei na kena inaki, kei na kena ibalebale. Kena imatai, siga levu edaidai, na vosa oqo na Samisoni, na vakadewa vakaIperiu na Shemesh, na kena ibalebale na rarama. Oya na vakanuinui vei keda eda kacivi na gauna butobuto kei Viti, meda idewadewa ni rarama ena vanua kei na gauna butobuto eda donumaka. Dau tukuni tiko vei keitou na neitou qasenivuli mai na vuli talatala. Sa kacivi na nona bula talatala Siga Drodro, kevaka dou dau lako me dau nomudou sere na ika400 ni sere. Sere cava ya? Kaya na Kalou meda cila ga, me vaka na cina ena bogi ca, ena veivanua meda cila ne, kemuni e keri koi au e ke. Meda cila mada ni sa kilai, meda caudre tu ni sa via boko mai. Raici keda tiko na Karisito, kemuni oqori koi au oqo. Levu na buto me seavu ga, vauci ira tu na ivalavala ca. Meda cila yani mera sa vukei, Kemuni mai keri, koi au mai ke. Maciu 5:16. Me caudre na nomudou rarama ena matadra tamata, me ra raica na nomudou itovo, nomudou ivakarau, nomudou ivosavosa, nomudou ivalavala vinaka, me vakarokorokotaki kina Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na kena ikarua ni ka au via vinakata meda cava kina ena siga levu edaidai, na delana cecere ka basika kina na nona kaukauwa na qase oqo, e basika ena gauna ni matua tu na were. Da lai vakawilika na wase 15 ni Vola ni Dauvunau, e tukuni kina na dina oqo, ni cabe cake ni vakarau na nona kaukauwa na gauna sara ni tatamusuki, na gauna e matua tu na were. Eda sa kacivi ni sa kaya vei keda na dina ni Kalou vei keda, sa matua na were, e dodonu meda lako yani meda lai tamusuka na kena were. 257 na sere. Mai cava na bula nei Samisoni ena maliwa ni tatamusuki, cava tale ga ena maliwa ni duru ni nodra vale na Isireli. Era kaya na dauvolavola, sa irairai totoka na yaloyalo ni vakadromusiga vakayalo. Ena lomadonu ni gauna ni tamusuki, a cava tale ga ena madrua, na tadrua ni duru ka taura tu. Era kaya na dauvolavola, sa irairai vinaka ni vakadromusiga vakayalo. Au sa vakanuinui ena siga levu edaidai, ena itukutuku eda sa rogoca, kevaka sa mani yaco me dromu na noda siga vakayalo ni veiqaravi, vakanuinui ni da na cava, ni da taudonu na were ni veiqaravi ena yaloqaqa kei na yalodina. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, sa kei kina yabaki tale mada na yabaki.